Hamu dongan saha porseaon na hinaholongan di bagasan goar ni Tuhan ta Yesus Kristus. Ta puji ma Tuhan ta perdenggan basai nau mangaramoti perdalanan ningulut ta saha ruditikyon. Basado Tuhan itu hita ido alana dang marpasadian hita mandok mauliate. Di bagasan las ni roha marpungu do hita di bornginon mandok mauliate tu debata. Ala asi dohot holong ni rohana nama masu-masu jala mangaramoti hita di saluhut ulaut ta siganu pare. Ala ni tamado hita mamuji jala pasangapon goarna nabadia. Asa toktong boy hita marlas ni roha patupakon ulau nauli di ngulut ta siganu pare tutiki naro. Ale Tuhan, mauliate madiho, ala dilehon ho dohami las ni roha ngarite panupayonmu disaluhut ulaon nami. Diramoti yon jala dipasuh-pasuho dongolu nami mamulus ragam di masa di pasaripeo karyana kohong parkarejoan nang parhuriau hasi marohon hasikok malas di roha nami ngapungon dinarap kami manduk mauliate tuho marhite pertamiahan parkuli di bagasmu nabadiaun. Hamu wakadongan songonodo di dok parpesal meni. Walaupun majahowa alesadok tanoon, uloy hamu majahowa marhite-hite las ni roha. Robe mahamu tu jolona marhite olop-olop. Boto hamu maon, Jahowa do debata, ibana jumadihon hita, jala ibana na punah hita. Bahen bangsona dohot biru-biru pinarmahanna. Bongoti hamu ma akabahal na marhite-hite hamauliateon. Akka alaman na marhite-hite puji-pujian. Mauliate marohamuna tu ibana, puji hamuma goarna. Puji ma Jehovah, ale tondiku, jalanasa rohaku di bagasan memuji goarna. Nabati. Ai perdenggan bahasa do Jehovah, rodi saliling niniling na do asini rohana, jala marsudut-sudut do hasitonganna. Beta mahita marsoba tu jolo ni Tuhatta, taparade marohatta, jala martangiang di bagasan rohatta be, martangiang mahita. Amin. Marede mahita sian bukede nomor 760 ayat sada dohot ayat tolu. Di ayat toluan non rima hita jongjong. Jesus ale aleku so aga tudos ni ale ale nasu hulungi dia asoan rohaku Tuhan Bapa Sakti si paruana mamur sando sakti nama mulia si tawanaki mangurupi au di
sakti digolupi nang roapi haba manahop melupi ramutan kadang marmara audisi nang pilih panguculan pucuk sasadaan Tuhan Yesus marhite-hite gowarni debata ama, dohot gowarni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot gowarni to di parbadia na tumo palangit dohot tanoon. Amin. Songon duhut-duhut do saluhut daging, jala songon bunga-bunga ni duhut-duhuti do saluhut hasangapon ni jolma. Nunga malos duhut-duhuti, jala nunga malos bunga-bungai, alai na hot do hata ni Tuhani rodi saliling ni lelengna. Sai burjuma ho rasi rasa mate, dungile honokku matuho tupal hanguluan, haleluya, martangiang mahita. Ale Tuhan debata pargogo na sohatu dosan, hodo nama jauh hami jala hodo na papunguhon akkana penilitmu tuhuriam na badiai. Mau liate marohanami, ala naung dipasahat ho hami tu anakmu, asa ibana na punahami. Asi maroham say pargogoy mahami mangulahon na nidok ni hatam. Asa domu hami dohot naung tol has tulabungmu. Say patugo mahaporsyaw nami sahat rodiajal nami. Asa sahat hami sogot tuhalalas ni rohan na sumurong na pinaradem diak ka na makahulong iho. Asa pujion nami ho disi sa leleng ni leleng na. Marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amen. Maredehita sebukwe denor pitara sonok polisi ya sada. Epistel di partangyangat tanah parpudi di Bodarion, ima na dienet sian surat ni Apostel Paulus na parjolo tuhuria Korintus bidu 15, memuka sian ayat 50, sahat rodi ayat 50 alu, marsikat sorin mahita majahasa. Odo na hudok disi alia kadongan, dang tarbahen sibuk dohot mudar manean harajaun ni debata, jaladang tartean naulu busuki hatok tongoni. Hamomion do na hudok on Tuhamu, dang na saluhut kita monding, alai saluhut kita paugona. Topu di bagasan sakidok mata, di pakuling ni sarune na parpudii, ay makuling masarune, gabehehe ma akanong matei tu hatok tongon, laos pauwon na ma anggo hita. Ay ikon hatok tongon do manuluk na olo busukon, jala hamulu na manotong do manuluk na olo mateon. Alay, dung disuluk hatok tongon ni na ulo busukon, jala disuluk hangongoli na manoktongi na ulo mateon, disima jupang hatana tarsurati, nunga tarbodut hamatean, nunga suluk hamonangan. Jo hamatean, didia hamonangan mi, jo hamatean, didia sorok mi. Alay,
dosa do sorop ni hamatean, jala pati kido gogoni dosai. Halai mauliate ma di debata, napa menang hita marhite-hite Tuhan Yesus Kristus. Onpe hamu akadongaku nahina holongan, marsihohot jala somuba-uba mahamu, jalalam sumurung matoktong di bagasan ulaun ni Tuhani, ay diboto hamudo, dang magopo halo jaun muna di bagasan Tuhani. Ima sahat ni turpuki, martua dona tumangihon hatani debata, jala naupeopsa. Amin. Mare dehita set buku de nomor 727 ayat sadar di tolu. Asini rohamadi hamu doho dame sian Tuhan debata amatai doho sian Yesus Kristus tuhatai. Amin. Di hamu amanami inanami hatani debata di pertanggiangan parpudi di Boronginon di tonga-tonga ni Huriata tabuat masian atar surat di buku ni Parjamita bidu ualu Parjamita bidu ualu ayat sia sahatu ayat 10 sangonoma tarsurat disi luhut nainu ngahuida uju diranapi rohaku saluhut pabahenan akan amasa dihasianganon uju sada jolma mangaraja donganna jolma mabahen ibana marhina mago. Aku puni inu ngahuida tipak tartanom halak perjahat. Tapi yang ku halak na mangulahon nadenggan akan narosiat inganan nabadia di halupahodonganna saluhut nadoi. Ipe hata oto doi. Ala sotibu manginona pabahenan akan najahati di bahani guk rohani jolma manusia di bagasan mangulahon hajahaton. Ala itong surapi ratus sali halak merdusa mangulah kajahaton pola sanga sari matua ibana takas do huboto martua sogot halak nama kabiari debata akan namar parange di juluna. Ala idang tagamun sonang anggo parjahati jaladang tagamun pagajangonna ari-arina alai songon halinu do ibana ala somar habiaran tu debata. Adong de pesta danari halongangan masa di atas tanoon. Adong halak partigor hira pabahenan ni halak parjaha ni ulana. Parsorion na tibangun jala adong halak parjahat. Hira pabahenan ni halak partigor ni ulana.
parsorion na tibangon, nunga pola hudok halongangat dui. Di baheni hupa puji-puji lasni roha, alana soadong na dumengkat di jolmai saliling di hasianganon, ia so namangan minum dohot marlasi roha, ido na tinggal di ibana sian ulaona saliling ari-ari ningoluna, akan anilehon di debatatu ibana di hasianganon. Dungi diri koti rohaku muse naing manada hapistaran, dohot manakasi hinamago namasa di atas tanoon, polatung balisaon mata ni jolma borngi dohot arian dang terpudum. Jadi takas mau hida sadok jadi-jadian di debata naso tardudu jolmai pabahenanna akan namasa di hasianganon. Nang pemaradu ngalutar rohani jolmai madiori dak tangabo jupangsa tuk surapeni na rohani halak napistar leak botoon na doi dang tagamun jupangsa ima sahatna. Di hamwa manami inanami hita saluhutna hopartu pardalanan tahun kalender gereja sahat mahita nuaing tusada partikian. Imana taguari minggu-minggu akhir tahun gerejawi. Ala siklus ni perdalanan tahun gerejawi dimulai du sian Advent. Dak sia tanggal sada Januari. Sian Advent tu. Berakhir tu ujung tahun parhuriau. Jadi berbeda tang kalender ni gereja, kalender ni gerejawi, tahun-tahun gerejawi sian kalender umum. Kalender umum tanggal sada Januari du awal tahun, ala yang go di huria Advent perjulu do akhir tahun, awal tahun. Alani molo di kalender umum Desember akhir tahun, anggo hita saunarima. Hari Minggu mah peringatan ni namoding dot akhir tahun gerejawi. Alani isa sitongna molo dibahani asa adong do tahapan-tahapan. Adong proses, adong langkah, adong natadadani. Molo bornginon taujungi pertangiangan na dimulai sasitong nasian Februari pertangiangan. Alani adong masa 10 bulan pertangiangan tadohoti. Piga hali mahita kay nangakamang dohot si. Holan giliran niwek tado. Akai masih pareso. Bagaimana kita sepanjang 1 tahun ini, katakanlah mulai dari bulan Februari sampai November, sebagai orang Kristen, sebagai anggota jemaat, sebagai orang-orang yang percaya kepada Tuhan, perkembangan iman, perkembangan hubungan kepada Tuhan, perkembangan hubungan sesama manusia, dohot bohado, patuguhon haporsiona. Bohado holan LLD, lihat di si. Mar husor-husor di si. Anggo sasitong na ikon baheno tado tahapan-tahapan ni. Lam liling, lam takas, lam matoras, lam tugu, lam hebat. Ikosong itu. Unang do parrohaun lam matoras, hapotoyaun los merpepeng. Unang do ari-ari gajang, pangatusion lamu pedek. Unang do pardalanan nunga tung bidang ni dalanan alai persauran lamu sepit. Hari ini kita membuat perhitungan bagaimanakah kita sebagai orang Kristen dalam proses perjalanan kehidupan kita, dalam proses perjalanan iman kita, dalam proses hubungan kita kepada Tuhan, dan kita terjemahkan, kita perlihatkan dalam hidup sehari-hari. Atok tapare semuju sada-sada. Taetong majulo, direview kembali perdalanan ni ngului. Lausido dari donatur pohon. Parjamita ima pergumulan di jolma.
parhusaurion dohot panibangion ni sahalak jolma dia ketikin na perjului. Bohado sa sitong nangudu. Bohado sa sitong na kehidupan. Bohado sa sitong na debata. Bohado sa sitong na napersea. Bohado sa sitong na sifat-sifat perilaku tindakan kehidupan. Beri kita maju kalimat ni bana di ayat siai. Luhut na inung ngahuida uju diranapi rohaku mangaranap mamareso marnida mengulang kembali dibereng ibana maaka kejadian hajol maon perrohaon pangalau sifat hamatea dohot nasa namasa di portibion ujungna dia tong-etong ibana ma dibahin ibana maaka ruji-ruji, dibahin ibana maaka pikiran-pikiran, dibahin ibana maaka haputusan-haputusan. Aha mana dibereng ibana? Adong, beri kita mah di ayat 5. Di ayat 4, ayat sia. Uju sada jolma mangaraja donganna, jolma bahin ibana marhina mago. Ado kalak na marhuaso mangarajai jolma mangaraja donganna alehi na magodo. Boha museo. Sa sitong na siya logika ni hajol maon. Dilihat tiba na huaso, dilihat tiba na kesempatan. Dan gabi sumber ni persoalan ni. Dan gabi sumber ni parukilo ni. Dan sumber ni hinamago. Sumber ni parutunga do. Alay hubereng. Gabi mahamaguan na. Buasa sanguni. Dia bertanya terus. Molo taida masyaka turput-turput na mangihut. Ado kuida na burju na denggan. Dang jatoy halak. Ya dong na jahat. Boy tipak. Buhabu sedo. Alani dibahen parjami tama keputusan di ayat 10 siai, 10 pitu. Di ayat 10 pitu. Parjolo disadarhon parjami tama hita terbatas do pangatusiota taringot sudi nasana adong di portidio. Terbatas. Di ayat 10 pitu langsung dia pe pangatusiota macai takas di do ibadah. Atong mula terbatas sebuah mahita. Dang bui lebah. Harus belajar setiap waktu, setiap saat, setiap kesempatan. Belajar di sudido. Di nguluta, di hahipasota, di anak kota, di ulauta, di udongata, di huria, di bangsa, di negara, di seluruh ciptaan. Buka hati untuk mempelajari bahwa Tuhan memberikan semua itu menjadi inganan marsiajar di salut. Napa duahon diberi kita mah. Buido disada-sada tiki saya haira namar berkuasa saya haira na humebat saya haira na berhasil akan aja hati. Mari kita maju di ayat na mengikuti. Ayat 14. Adong dope sadadari halongangan masa di atas tanoon. Adong halak partigor hira pabahenan ni halak perjahat ni ulana. Partigor do alai diberkala hira perjahat. Alai adok halak perjahat hila harak si ulana dengganiban. Bohamu saya domu. Songo dia do lapatan dia. Alai ahamadi bahini bana keputusan di Kijang. Ayat 10 sada, 10 dua, 10 tulu. Ima napa dua. Molo pehira na soadong hira na berkembang, hira na hebat, hira na berhasil halak perjahat. Dia akan berakhir pada kehancuran ini. Apa tahodalan na. Bodoh sada tiki, bodoh sada huaso, bodoh sada situasi. Di zaman ni PKI, zaman ni Hitler, bisa seakan-akan menguasai dunia, tetapi pada saatnya dia akan jatuh. Banyak. Alanina padua hon unang olo hita tergoda.
tuaka marsiajar tuaka na jahat. Jodoh kita dijebak situasi i. Soarong nahula na jahat, buasa songon na ayokku. Yes yenuan. Orang na soya berisi alai berhasil do usahana, berhasil do anak kota. Tetapi tori ini jangan pernah merasa diri lebih benar dari orang lain. Itu bahan molotazaha di Parjamita, unang mati ho ditiki mangulu dube. Unang humidongam. Piga halima di dok roham, piga halima ho di bagasar roham. Laho makkoso bihalak di bagasar roh ada peda ngadusa bi ngadusa piga halima di hosomi roham dongam tang pola ikon na langsung ikon menghantam mangulah tidak. Oleh karena itu kita tidak pernah bebas dari orang lain, walaupun orang-orang kita tidak pernah bebas dari kejahatan dari segala macam. Baik kita mah di ayat 10 12 alai tung surape ratus kali halak perdosa mangulah kajahaton pola sanga sari matua ibana takas do huboto di martua di tuna sitong me alai 10 dulu alai dang tagamon sonang anggo parjahati jaladang tagamon pagajangonna ari-arina ai songon halinu do ibana ala somar habiaran tu debat. Napatuluhun unang mga piyak kita tu nasisutong. Jangan pernah berkaca kepada cermin yang retak. Sursar di debu kita sih. Jangan pernah cemburu terhadap kejahatan-kejahatan. Unaknya marguru kita tu narumoa siak kita. Kayak bisiriwaroa mahitan. Moro sangat beserenai di hutanami si takut naroa nama guarri. Jujur nih. Omong pinai kota. Bagian dapat dulu nahamana di dok nih. Parjamita di son di ayat 10 4 10 10 4 15. Atong mo rasong ni dia masih kami halak na porsen wae. Songo dia mahita. Parjolo ikolas marohata penata adubi. Di ayat 15 di baheni hupa puji-puji malasiroha ala naswadong na dumengkat di jolmai saliling di hajiangan. Lasur hata songo dia pe pengalaman di nguluta tapar siajari bodu maol di nguluta di parsahito di parkarijua di pariana koro dia ka ulaun nama ragami bodu maol bodo marukil bodo bergumul alai narumikot marlasiroha jo kita ala lasirohai gabe patiur pamerengan, patiur menggerakkan kehidupan, mangaleho gugu, mangaleho semangat, dohot, mangalehon pakirimon na luar biasa. Lasoruhat. Na paduahon sukuri jo na adong natit. Manga minum mak. Unang doalan ni borak ni si tahun gabe somangan. Dia 10 limai di dok Parjamita itu. Iya so namangan minum dohot marlasiro. Kita syukuri apa yang kita sekarang walaupun itu terasa tidak sesurut dengan apa yang kita inginkan. Bodo dak songon natapi kiri, bodo dang songon nata sakapi, bodo songon dang songon nata rencana honi. Marlasiroha imana perjulu. Na paduahon makka muliatehon nasa na adong. Nga halak nga jujur halak dag dihamulateho bidirina. Seholat tu halak tudusan na. Jidang lasbi dirhana dirina. Dang lasbi. Heado makata itu sahalak namar sahih 17 tahun. Hola manobbo sahih na idak terus subuh mardalan. Manang nasa murak mang namarematikum nalegang buan tulang. Sadetik husuku masongonon ado bat nebe kona tua-tua niku. Ay sohu pangido bimelum sahiton.
Ay dang mungki bemalumon. Ay nga metua. Atau nga hado di pangidoho, marguguaw mangalosay. Ima haporsiaon logika na mangulu, na sadar, na mensyukuri apapun. Ay nga 17 tahun marsahit, nga sudah organ-organ tubuhi nga terganggu, dan mungkin normal, dan mungkin kesadaran na songon itu. Kesadaran di hidup, kelemahan, kekurangan, ketidakberdayaan, kemampuan, kita harus sadar. Jangan pernah berpikir hebat, kita tidak mempunyai kemampuan apa-apa. Nah, saya sakapi do hebat kita, alai dengan gugut tak. Semangat hebat, alai kemampuan dengan dong. Ujungnya aham si hol so nabohado bagiakon. Dengan bagian. Alanya satu orang orang songon dia pada lata di lasiroha di arsak di sitaono di parukiro na marakap unang sumarungut-ungut las roha tasukuri jwa haradong hitai las rohata. Ay dang adok kalak na buy madok mauliate ang gusto las rohana. Dak kehal manubutukul na maliate din sa biliharat. Sige namay. Iya so idang gurhala kiba mauliate da. Idang gerhoau, alayalah las roha terbuka dohot nama rakam. Na parpudi di turpukto di dok parjamita ma dungi di rokoti rohaku ma muse mana dah pistaran dohot mana kasih hinamago di portibio. Omano yang tantanga di hitana humibat. Ala ni zaman dang riko ngamau Allah hitadak sipata dang memakai pikiran serba menikmati serba menerima holan adok persoalan ni pitor tarok tohon jalagabe terganggu. Oleh karena itu pakai sekarang kemampuan berpikir, asah pikiran, asah logika, asah hamalon, marsiajar sia salutna. Hamu kepung-kepung nami, kainan nami anda matua, saya data berdua dibagi turu, hapala digijang doi. Sonari dulu kalkulator. Moro lamang alo paham kenami na perjuli, na so boras na so naik na so mabua tu puri na. Nuaing terserno pemamijik kom, selesai. Dan adong bidihita marpikir. Ujung-ujungnya mudah masudi pikiran, dan bergerak. Holan adong persoalan, nggak potong ulukun, bahasa harwa, takut tu sibio. Karena kita menidurkan kehidupan. Alani terus kita mengarimangi, marsiajari, menggerakkan kemampuan, menggerakkan potensi, memakai inovasi, kreativitas. Moloro adong martabak sian India. Wasa tabai kerwa martabak rasa jelok. Horwa. Asa dong kreativitas unak ko lang mangalang. Bui ta ekspor tu India, bahasa jani bui tu hita, siya kita dang bui. Tiki di Bandung kami adong do ruas di Huriata nahona PHK, sian perusahaan. Ala ni bohama heno menebay ngulun, ilu iba nama adong pabrik keripik. Etor di ropiba di siad daliman, keripik rasa ada daliman. Laku datang tua kasih sekolah, ima kreativitas, dang pasif, dang so. Huriko tima mangalului perbinotoan. Alani ko torus do hita marsiazar dang marnasai do pion, dang marhaujunga do asabui dalanata tahun nanangro. Selama kita seperti tahun-tahun sebelumnya, tahun depan akan semakin hebat. Nabiga Arion marpungu do pemimpin di 20 negara di Bali. Sada bahasan nasida ancaman resesi global tu 2027. Ahamai mencaman ketiadaan pangan. Atong bahada bahanota molorodu hadua tingan ato ngapiga negara nang kolaps
piga negara naung harus naing bubar, ala tidak bersiap menghadapi. Bahwa hadapan alamata di zaman di Covid sudah kita kewalahan karena kita tidak mempersiapkan diri. Alai tantangan ke depan itu sudah jelas harus ada, harus datang. Suka atau tidak suka, mau atau tidak mau, itu pasti datang. Tantangan itu pasti datang. Atong bahama kita mengaradi. Pakai mah, las marohata, tasukuri mah, marsiajar, unang terlena, unang terjebak, unang kita pasif. Ale terus menerus kita mengasah kemampuan haporsiaon parsaurat tu debata. Maulo tung songo dia pegodang nia maulo tantangan lalu sido tebuna. Asa adong mas murni naik ke jolo disepuh di tempat baru dapat. Asa adong ngulu napita dia harus berhadapan dengan banyak tantangan. Hape dengan ngomong hatanya tantangan. Hape justru itu patuguh kita. Ai lam gugu alugu makutur hau lam kuat kokoh do akari. Alai dangadong bamurade holan alugo angon-angopi lo marupahi. Dia monotongadong penatabulus sepanjang tahun 2022. Kita bersiap memasuki 2023. Yang di depan mata sudah banyak ancaman nungadi wanti-wanti. Nah tuari sada di rapot distrik, sidode distrik nungabas na hitan waing lah memikiri makanan alternatif. Manang na jagung petahui, manang na talas petahui, manang na dia. Ada kemungkinan itu 2027 gudang mai aka hal-hal na dopat tatus. Ketiadaan pangan. Baik kok kita sudah masaon. Ukraina tu Rusia na mergulut kita doh terancam. Berkata bagaimana ini mempunyai ikatan yang luar biasa. Alaniaha Rusia mempunyai stok minyak luar biasa, Holland di paso terganggu secara menyeluruh dunia. Unang tahilala dangadong bangsa Indonesia no ngadong gangguan, mau terganggu sekitar negara-negara di humalia kita dapat mempunyai dampak tuh kita ini. Mempunyai dampak. Allah aka pasokan ekspor gabi terbatas, impor tapi dang buiro gabi kurang mah kebutuhan. Holland di paso negara donatori sada ekspor CPU minyak sawit betul saat tu ngamate kita mengelului minyak goreng satu dia itu dampak alani kotokos takas mah kita ada holat di kebutuhan seharian tu ya anak kota penuaing do namar ragat gudang lebih anak kota sotabo tapi hadi udah yang di kamari mulai sekolah sahat tu borgi laumangan doh laumangan pengas sesongon di banu meringi. HP pengaruh ini luar biasa. Kebanyakan di Jepang terjadi kecelakaan mangihut barita. Mangihut barita terjadi kecelakaan di jalanan di Jepang alani dampak nih main game. Molo main game sahalat danak sampai tulujum sadari otak nai dipenuhi game. Mardalam may bana tu lampu merah aturan na hijau saru pa may bereng na hijau na merah na kuning. Karena dipengaruhi mata dan otak. Gebe songon iman. Isa mahamudong aku kamanami parcatur. Hola marcatur hamu 5 plat talu muse doh murupe ikotori terbayang. Ino mangguhi. Aturan oke do sonate. Ima ancaman na luar biasa di tonga-tonga di gulut. Sahak muse manuang ancaman ni ibadah online. Ngasabil song nomor minggu. Streaming sama. Dangadong bihabadiaon parsitutun lomorohana dibuka hola lomora hola ninda nga selesai mati do. Hola sehari jujuk dengan selesai. Ujungnya pindah channel kemana-mana ditawaran ini dan itu belum tentu membuat kita semakin kokoh. Tetapi segadu-gadu mah semuanya dicampur. Ancaman poda, ancaman teknologi, ancaman kemajuan, ancaman modernisasi sedang mengancam kita. Alai pos marohata. Songo dia PH jahatoni mau lopos rohata. Imah putusan nih
parjamita. Putusan ni parjamita di ayat 12 martua sugut halak nama kabiari debata akka namar parangi di juluna. Martua ma sugut halak nama kabiari debata akka namar parangi di juluna. Nah yang martua kita habiari jahoba. Amin matangnya. Mulai Tuhan debata manami marhiti Yesus Kristus Tuhan nami. Di saluhut nasa asinur hamdohot dengan basam na mangaramoti ngulu nami manipat sadarion. Dumbuwi manipat nasa tahun bulunun di namardalan hami di pardalanan naguk hamaulon alaniaka namasa di pertibion. Boido sipata gabi marukil pardalanan ni pertangyangan ni huriam. Ala sahatu sadario dang budu pihami patupaho pertangyangan di tonga ni bagas ni ruat ni huriam. Ala ni sahit kopit nasa itu tong dope mangongkop hami. Ala yala ni asinir hambudu hupatupahami sia tonga ni bagas joroon. Laosi dohotia keruas ni huriam di tonga-tonga ni bagas nabi. Dilihokodo hamajuni parbinotuani teknologi padumuhok kami dohot pada sipon akka pakobasion nami. Alai hurang sakadu Tuhan alamar hiti-hiti alat elektronika mahami nuaing marparsaura dohoto. Atong pertangyangan nami naing ujungan nami mabornginon. Saluhut nasa hatam, saluhut nasa perdalanan ni huriam, perdalanan ni ruas ni huriam, manipat nasa tau bulunon, paso-paso may. Hatami lumubi, paso-paso maasa di pargugui hami, mamulus ragam ni akka hamaulo tantangani, naing masuhon nami maaka ari nauli na naing pasahatom mo to hami, mangaradi hami tu akka masa-masa advent, ima masa hai baru di hami, ala naung roh anakmu Yesus Kristus laho paluaho kami. Atong papita maha porsion nami, paias roh hadohot pikiran nami, asa tung hibul jala ias hami, roh manomu-nomuho, tuak katik-titik nanaing pasahatom mo depeto hami. Ramoti masaluhut ruas ni huriam, narap hami di bagas doroon nang ditonga ni bagas na bipinuaing, di saluhut nasa panggulmiton na, di tonga-tonga ni ulaon, parkarijuan, sakap, rencana, akka cita-cita, molotong sebulas pe na buhi tolohas jala tulus sa nasinakapan di nasataunon, pos rohanami ramotamu parguguamu mahami, lahopatu pahoni tuak katik-kitik kinanengro, lumawima di tonga-tonga ni akka parsaripion, ianakon nang pinoparpe. Atau ngasih maroham, saha di homa saluhut ngulu nami, lumubi mahuriamon, pakima asamanotong pakiomun, margugo marhiti-hiti akka saluhut parhaladum, nang saluhut ruas ni huriam, maka tidak koko, pabuana sa diramoti diiring-iri kodo hami saluhutna. Ima soba nami, ima elek nami, atong say jalomay, jalasi sa dosa pangalasyon nami, marhiti Jesus, martangia kami toho. Amen. Mari dimahita sian nomor 747 ayat sada dohot tulu. Hunako hidologi dana namar muliai ondo totong tangiaki Tuhan patotong lakaki ay tugu Tuhan bailam solho
begupe portibi Kapasada marohata, martangi yang mahita. O Tuhan Jehovah, debata amanami namarhabangsa di Banua Gijang. Maulia tema Tuhan di sobahor rohanami tujolom. Marhite-hite Yesus Kristus Tuhan si hokop jala si paluahami. Di bagasan bodariona le Tuhan, rohami marsob batu julum, sia saluhut nahar keberadaan nami. Mau lihat tema Tuhan dirajumi rohanami do toktong, holan ala asi dohot tolong ni roham do toktong na manugu-nugu, mangiring-iring pardalanan ningulu nami, saluhut nahami ruas ni huriam. Di borngino nali Tuhan, di luas sodo hami borhak siap bagas nami be. Lao marpungu di bagas joromon, ima di partangyangan uek nami. Naksongoni nang ruas ni huriam, na mengikuti partangyangan on melalui live streaming. Mauliate ma ale Jehovah. Posdoro hanami Tuhan, dinauk sahat pamujion nami tujolom marhite ed denang tangiang nami. Jalo ommu Tuhan, gabe habadiau di jolom las ni rohanang dihami. O amang pardenggan basa, namangido hami Tuhan tujolom, dinanaing patol hason tangiang pangodion nami. Alai jumulo mahami Tuhan, sayurasi hami Tuhan sian hadosaun nami. Asa marhite idolepe Tuhan, buita lup hami romar sobat tujolom, lumobi malau pasahaton mangido di tangiang sapat nami. Atok Tuhan posdo rohanami, di tangiang sapat nami Tuhan naik pasahaton nami tujolom, saya sima roham. Tuhan, buanon nami ma saluhut na ruas ni huriam. Manang na di dia bepe hami Tuhan maringanan. Asa homa ale Tuhan nama masu-masu hami. Homa ale Tuhan nama pergugoihon hami saluhut na. Dia keragam ni ulaun nami Tuhan. Secara khusus ale Tuhan hami saluhut na ruas ni huriam HKBP si jantungon. Dinaung mamulus di tahun 2022 ale Tuhan. Sian nama muhai partangyangan nami dia katik kinauk salpu. Sahat tu bagasan bodarioko pakalelo kami Tuhan balgania asidoho tolong ni roham. Maulia tema Tuhan. Atong asima roham. Saluhu nama hami ruas ni huriam. Dia kahami Tuhan natoras. Pargogoi hami Tuhan di tonga-tonga keluarga nami ganuk marsada-sada. Lumobi ma Tuhan. Dinalau manogu-nogu aka ianak kon nami napinalumeyom Tuhami Tuhan. Sai gogo nasyakoi ma Tuhan. Pakeo nami jala ajari hami Tuhan dia kana tua-tua lau manogu-nogu ianak kon nami i. Tarlumobi ale Tuhan dina mangajari nasida. Asa toktong ale Tuhan margugu hami lau pasahaton hatami, tu akayanakon nami. Asabo yanakon nami Tuhan gabe yanakon nagabe marhabiaran tuho. Jala turut tu aka perintah nami akana tua-tua. Amang pardenggan basa. Sahak di tangamu masaluh na yanakon nami.
Sian na mekmet na magodang Tuhan nang tuakan naong dewasa. Asa homa ale Tuhan na mamasu-masu na sida. Tarlumubi ma Tuhan na kaya nakon namin di bagasan parsikolaan na be. Sian tingkat SD, SMP, SMA nang perguruan tinggi. Asima roham Tuhan. Sailam tabay binan sida akka bisuk nang hapistaran na siyakoy. Asa toktong na sida ale Tuhan. Marbisuk marhapistar di parsikolaan na be Tuhan. Asa buhay ale Tuhan dihuton na sida akka parsiajaran na pinasaha ni guruna. Tu na sida. Asa gabi buhay Tuhan dihuton na sida. Pos dorohanami amang pardenggan basa. Toktong pasahatom mo ta kaya nakon nami. Saluhu na Tuhan akka asi dohot tolong ni roham. Songonima ale amang pardenggan basa. Nangakaya nakon nami Tuhan. Dinaung cukup umur. Dinalaw pa'y may mahon akka sirokak ni nasidabi. Mangido mangelek kami to ho ale Tuhan. Asa toktong ho ale Tuhan na patuduhon nasida. O napajupak ko to nasidabi akka sirokap na. Nasisuwe tulo meniruham jalan sa porsiyaw tuhami. Asa tutikina Tuhan boy marlas ni rohan nasida ng hami na tua-tua. Tuhan asimaroham. Naksongoniak karuas ni huriam buanon nami tu jolom. Mulutu nga dong alit Tuhan na dibagasan parsahiton. Nahurang sehat pamatang na si dabe. Naswapalo huboto kami Tuhan manang di dia be. Mulutung di rumah sakit nang dibagas na be Tuhan. Toktong mangido kami tuho. Asa Tuhan pasu-pasu saluhu na akawat na pinakin nasida. Asa boy tumibu hipas nang pamatang nasida Tuhan. Asa boy marlasirohan ng keluarga dinalaw manguduti akka dapardalanan ng ngulu na beto at akka rin na mangihut. Amang pardenggan basa. Naksongon ni Tuhan, pasahaton nami tu jolom, saluhut na akka parhalado ni huriam di huria namion. Asa pargugoy hami saluhu na Tuhan dinalamak ko basi akka si hobasan nami. Dia ka program ni huria mo na le Tuhan. Dia kanong mardala di tikenok salputan mauliate madiho. Jalanan naing akka mardala dupito akin na mangihut. Toktong matuha pargugoy. Asa buhay hami Tuhan melayani manggulahon akan nahobar tulong di huria HKBP si jantungon. Pos dorohanami Tuhan. Toktong lianom mo di hami sadani roha. Hami salu na parhalaw di huran namang dohot amanami inanami padita nami Tuhan. Dinalaw mangguluhon hami saluhu na ruas ni huriam. Asa toktok kami di bagasan las ni roha. Jalan na mangido mangelek dope hami Tuhan tujolom. Naeng tua kak tau ari na mangihut. Tu tahun depan ale Tuhan mangido hami tuho. Asa toktong parguguam mu hami. Jala saluhu na ruas ni huriam luasom mu hami marlas ni roha. Dinalaw madalani akka paralingol nami tu akkarin na mangihut. Atong pos dorohan nami Tuhan. Hotoktong namang gonggomi hami. Amang pardenggan basa. Loas mahami saluhu na ruas ni huriam. Lau mardalat tu akka taon na mangihut Tuhan. Dinamangyahi di akkadalan silalan nami tu akkarin na mangihut. Amang pardenggan basa. Toktong buanon nami tu jolom. Nang uluan nami. Pemerintah nami Tuhan. Asa perbisuhi na sida Tuhan dinalaw madala mangguluhon hami Tuhan. Tarlumobi ma Tuhan akka pemerintah nami setempat. Sian pemimpin na tertinggi. Sahatu na partoru. Parbisuhi na sida ale Tuhan. Asa mamareta na sida Tuhan sesuai tu lomo ni roham. Asa saluhu na program ni negaraon. Buy mardala di bagasan las ni roha. Nang hami pe Tuhan masyarakat na. Buy di bagasan hasadaon. Buy di bagasan las ni roha. Tarlumubi hami Tuhan akka naposom. Aka ruas ni huriam. Buy hami toktong. Patupahon pamujion nami Tuhan di akaingananan nami be. Songonima Tuhan nang uluan ni ruas ni huriam. Sian pusat, sahatu distrik nang tu resort. Tok-tok pargugoy na sida Tuhan daw manguluhok kami. Asa tok-tok kami Tuhan, boy di bagasan hasadaon, law mamuji pasangapoko. Atong pos dorohan nami Tuhan. Nisaluhu na tangyang nang elehelek nami. Jalo omu may Tuhan. Gabi pasaw tomu Tuhan akal saluhu na Panginoon nami tu akara na mangihut. Atong pos dorohan nami Tuhan. O matangyang nangelehelek namin na hupasahat kami. Holad di bagasan goar ni anakmu. Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami mauliate madiho. Amin.
Merede mahita sian bukit de nomor 573 sian ayak sada satu nama ngihut laus tapasahat maapeliata. Taudu tia tolu. Pada
pardalan dai jala idahamu madenggan bangsa ni Jahuba martua mabawa na marhaposan tu ibana Anak ujo, nunga pola martua au, dangdung dope wida tatading partigor manang mangido si pangalan pinparnai. habiari majahuba hamu aliakan abadiana edang hurangan na kena makabiari ibana Atura paron jala haleonon doaka anak miskin. Alai yang hurangan minasa nadenggan akan nama melalui Jehovah. nalayang ko hamu pirma to dimu jala unang dauk-dauk boti tangam munai ay say nama rupa dosugot ulaw munai Saya unang mau pakai mida aka perjahati, jala unang manghiburu ho mida aka siulawan nazukinon. ay dorasun na sida sabion songo duhut-duhut jala marmalosan na sida songo tuburni duhut-duhut Saya marhaposan tu Jehovah maho jala ulawan nadenggan. Inganan makanoi jala naduti nabujuan. jala halomoho Jehoba jadilah honon nama tuho pinangi doni roham imasahatna tatangyakon ma piliata martangiang mahita ali di bata manamina di banua kijang hodo harroan ni saluhut silehon nadenggan doho nasa ulibasa nama uli utus hupa sahata mi masian ani leho mitu hami pilihan nami tuho sai jalo mekabe uap na khusus di jolum paso-paso may jala ramon te asa rahasia kami pilihanon pati bulhon hara jauh mo dito ngatongan ni huriam doho di portibion buhay marohanami marhite-hite to dim asalamu tada hami gudang ni sileho-leho mito hami asalam gergir hami modok maulia to toho marhite-hite Jesus Kristus Tuhan nami amin ramadok mahita di tangiang alia manami na di banua gijang sai pinarbadia ma sai rumah harajaun ay sawat malomoni roham di banua tongos songon na di banua gijang leho matu hami sedarion hongo luas siapa sesama dosa nami songo padisana songo dosa mardusa tu hami nguna kami togi hotu pangucunan palua mahami sian pangaku ay horna punah harajau doh tagugun rodia sangapon saliling nililing na asini rohani Tuhan ta Jesus Kristus orang ni rohani di bata ama dohot parsaoran itu di perbadia ma nama dongani hamu saluhutna amin amin di hamu manami nanami ruasni hurian atongon madohoti partangianga parpudion ditongan di bagas tabi hamisian namar hubas pasahaton tabi nami matuhamu di bagas sabornginon tuhata mamang aramoti hita horas mahita saluhutna